Kasei ta. Hiche Bible hilchetna bu hi neisoh kei le ngai in. Pathen thu jouse ja hi, hiche navet tenga Bible nasim tengle, abona hi het khenkhat nanei diu ahi. Hiche sunga hin thulhun lui in hiche asei in, thulhun thah in hiche asei in ti hi abona hi ahilchetna ahi. Hia hi tunin jong athupi pen a, Kuki Manasseh chate jousen hiche Bible, Holy Bible hilchetna hi ineisoh kei uva, Bible isim teng le ilahtoh thei uva, mi jousen Pathen thu ihet theina diuva Pathen in special a ahilchen u ahi. Hallelujah. Eiho kona hichu, adang dang hon akile nom jongle, phalpina ngai ahi. Eiho hi Pathen lungset chu ama lungsetna uva hin. Hia hi, tua hi Pathen iphat u chu hung lhung ahi ta jeh ahi, eiho jouse dinga kipah thanom a, Pakai lam isan soh kei diu. Hia hi tunia midang hon ibol u hi anamsen ahi. Tangkhul te ho, Meitei te ho, namdang hon ibol u hi anamsen. Hia hi Pathen in, igal te ho toh kichamna ibol lou beh dia Pakai Pathen thupeh ahi. Hallelujah. Igal te ho toh, Meitei te ho toh kichamna bol bol chu achunga Pathen sapsetna chu ahi. Imamat te ho toh ikicham lou diu ahi. Tuna hi igim genthei na jouse uva tuna hi ichung thusei dia Pakai hung kum ahitai. Hia hi Christa lenggam, eiho Manasseh lenggam hin tungdoh intin, Christa Messiah hi eiho chunga hung vaihom ding ahi. Messiah chunga hung vaihom phat le Pathen in tahsa lam, leiset, chihna, themna, houna, inchenna, melhoi jong tamtah eipeh diu ahi. Hia leiset chunga Pathen namdang jouse sanga asang jep mai, special a phatthei eiboh diu amin ahi. Hiti jeh hi eiho jong, tua iti uva, jou phat le mi jousen Kuki Manasseh hi nom ding. Jou phat le Pathen in kingdom a thaneina eipeh kit diu. Ikithopi dia tama hung tam ding kingdom a ikipo kit diu ahi. Hia hi tunia hi kanam mite ho, lungneo pou hite. Vannoi mite ho, nophah beh bol hen, eiho sunga kitohmona tamtah leng hen lang. Sei jou louvin kakhoh jongle, akhoh poi, i Pau Pathen in hin lhamin tin pe Pau Pathen eisemtoh diu ahi nai, ti chu tunia hi Bible hilchetna, thinsonna hung kibolna sunga hi, Pathen in atuma eilungsetna u ahi ta jeh hi, eiho dinga hi ti chana hi, Pathen loupina imu lou hita hi, Pathen loupina anga, Pathen toh lengkhom ding hita jeh uvin, vannoi mite ho sanga chihna, themna, temna le tamtah eipeh diu. Hia hi eiho lenggam sunga Manasseh lenggam hin tungdoh intin, Messiah ama tah, mit a vaimu lou Messiah ama hung vaihom intin, hia hi gamsung chu nom ding ahitai. Tua nop louna hi, ichunga Pathen umlou lai, vaihom lou lai a nom lou hin, Pathen aum phat le hung nom intin, inam u vang cham le lungmonna hung um intin, chuphat jongle Pathen in Messiah hin, Hindu ho ho, Muslim ho ho, Buddhist ho jong khu, alhagao mit ahasah ding ahitan ahi. Hallelujah. Alhagao mit ahasah ding, hia khu, amaho Hindu ho ho, Muslim ho jong, amaho Pathen khu chibai boh nge tia angang kun phat uleh avet diu. Nangin, nangpi keiho sem nei va, keiho sem, kakhoh soh kasem u nahin. Mit nanei a khomu lou, kam nanei a nathei lou, nahom nanei a haithei lou. Nakon nanei a khoja lou, iti nang Pathen nahi dem? Hia hi ahin peimang diu. Van le leiset sempa, thil jouse sema adei dei a vaihompa, thanei thah pen chu Jesu ahi ti chu ahin hetdoh diu. Chutin lamtin jouse jong Jesu anga hung kon ding ahi. Hia hi vannoi hi anama hung nom ding ahi, gal le tol um talou ding, anama hung nom ding ahi. Kum iti chan ache vang chu kasei thei pon, hijongle aumdan hi khangkhat vang hi hung che ding ahi. Khangkhat vang hi hung che ding, khangkhat hi kum 100 hisap ma hin. Kum 100 vat jep ding ham, val jep ding ahi, iti dem vang kasei thei pon, kum 100 khangkhat vang chu hung che ding ahi. Hia hi eiho khang sunga hi rapture kiti chu eiho khang sunga hung ding ahi. Chuphat le chun, aban chu Satan le Pathen kidouna hi kin intin, hilang chu seida tau hite. Tua hi, Vannoi leiset na, tua hi vannoi leiset na vet dinga Christian tamtah jong le, 1000 la hi van gou lou ding hi 100 jong um lou, 1000 la 100 jong um lou, um jou lou ding hi. Ahivang a hiche phat le chun mihem 100 la 70 tabang van gou lou ding um thei ding ahi. Vannoi pumpi a hi Bible hilchen uva, Pathen a lhagao hin bung lha kit in tin nasatah a revival hung lha ding ahi. Eiho hi a hi eiho, Kuki Manasseh chate Christa toh lengvai ipukhom diuva, Pathen thilgon ahi bouvin ahi. Hallelujah. Inaopate ho, inaopate ho hi vannoi a hung len masa a, hagam vaipo hung pang uva thanei a hung pang ahin. Tua eiho Manasseh chate Pathen idop sang uva, Messiah toh lengvai ipukhom diu ahi. Hallelujah. Hiche Pathen politics ahi, Pathen thilgon ahi. Pathen thilgon ahi, mihem ahipoi e. Hia hi kanampi mite ho tunin jong, nam lamkai politics natong jouse, hou natong jouse jong tunin, Pakai Pathen lam ivet soh kei diu ngai ahi. Pakai Pathen lam vet lou chu Pathen in alungset lou ding ahi. Hijeh a hi tua hi mission tamtah imu le, mission in amaho ding dia kibol le, Pathen thu hi tha ngai tai, kipumkhat nam thei lou ahi. Mission lamkai ho jouse jong phaten ngai uvin. Christa pumkhat hina dingin, nai toh diu ahi. Nangho natoh mission hi Pathen ahe, ahipoi. Tunia Pathen het chu Pathen atun chu, Hosea Koran bung 3 chang 11 na, abul kiphusa tilou, abul lang koima aphutdoh thei poi ti chu hiche houbung ahi. Hiche bou hi Pathen ahetna ahi, eiho phurou. I mission jouse khat a hetna ahipoi. Tua hi Christa lenggam hung lhung ding ahitai. Ahung lhung ding ahitai jeh hi, eiho bol jouse ngah uva Christa kipumkhat uva ahile, mi hampha uvin, Christa lenggam sunga hi, Manasseh lenggam sunga hi, mission jouse um talou ding ahi. Koiman atun thei lou, koiman bol thei lou ding. Hia hi, lhagao vang pumkhat, tahsan khat, baptize chan khat ihi diu. Tahsa lama jong, Kuki Manasseh hinau. Hiche Pathen achepi ding ahi. Hia Christa toh lengvai ipukhom diu ahi. Eiho ding ding thei talou ding ahi, hou lama jong. Pumkhat dingin hin ngaito nauve. Pumkhat a kipumkhat lou le, la lou a, nam diu ahi. Hijeh hin nam lamkai jouse jong sum le pai hol hih uvin. Nampi sunga natong jouse inchen louchen hol hih uvin, tu hi inchen louchen bol phat ahipoi. Hia hi inchen louchen nakihol a, sum a crore a crore mu in lang, ne in lang, janga non hi in dim ta se jong le chun, tu phat nakichai le, nachate najite, mata phat chompi lou ding. Pathen in thil jouse akhel ding ahi. Nasum um jong chu apeichat bai ding ahi, ima naneh chom lou diu ahi. Nam lamkai jousen jong Pathen lam ngah uvin lang, tunia hi inam u kilungkhatna dinga ipan diu. Pathen lam vet soh kei diu, hou lamkai Pathen lam vet diu, nam lamkai, lam lama natong jousen Pathen lam ivet soh kei ding tunia Pakai pou kouna ahi. Hia hi tunia, Kuki chate hi, hiti chan gei hi chu genthei thoh uve, Pathen nam lhente jeh uva hi, hesoh genthei thohsah u ahi. Isaiah 51, chang 15 tama khu, akison kun pa chu kilha vah ding, thi jong thi lou ding, lhankhuh chung ajot suh lou ding ati ahi. Akison kun pa ti chu Kuki chate uvin ahi. Hia eiho jouse dia ta hi, igenthei nau sa kichai ta tua hi eiho dinga, Pakai Christa toh ilenkhom ding, aphat le akum alhing ahitai. Hijeh a hi tunia Pathen, Bible ihilchen u hi, ihilchen u hi, eiho jouse dinga, Christa toh kitimatna, Pathen thu ihetchen uva, vannoi pumpi a hi, kipana thupha aphongna la ipan ding jeh uva hi, Pakai Pathen hitia hi, ihilchenpi u ahi. Ihilchenpi u ahi, hichun tunin athupi pen in, hiche pia kang kakigel le. Nom kasa behseh in, kidang kasa behseh in. Hia hi Pathen in eichepi na hi, Kuki chate hi khatna, lengvai hung po ding phat u, jeh uva hi alphabet. Lekha lama alphabet, lekha jem, alphabet jong ipe tauvin ahi. Ti keipe ahipoi, Papau ape ahi. Mi jouse agong to se, soh kei tan ahi. Anina hin, Israel nam a upatna hi, Reuben ahin, Reuben pa jalkhun asuhboh jeh a, Reuben khel a, Judah apansah ahi. Juda in Pakai Jesu thingpel a khetbeh jal a hi, tua hi eiho hi, Israel phunga upen le jong hi, Joseph chate, Manasseh chate ipi tauvin ahi. First Chronicle bung 5 chang 2 khu ve uvin. Pathen in upen le jong hi, Israel nam a upen le jong hi, Pathen in Joseph chapate, eiho Manasseh chate apeh u ahitan ahi. Athumna hi, hiche Bible hi, Pathen in, Holy Bible hi, apao kicheh lou, khomu kicheh lou, ati chu eihil chenpi tauvin ahi. Hia hi Bible a bung bung a sei kicheh lou lai jouse hi Pathen in, ipi banga hi kan lah gom gom a bu neo tah ahi vanga hi, thu tamtah Bible sung pumpi anot lai jouse hi, eisuhtohpi a jeh a ti hi hung kihil chen ahi. Hijeh hi, inam uva mi jousen inei diu angai e. Pastor jousen jong anei ding, houbung lamkai jousen anei ding, Pathen thu jousen inei lou le, hithei lou ding ahitai. Hijeh a hi hiche Bible hilchenna hi, Pathen thu atina Pathen ihilchen u hi aloupi in. Ibonchauvin kichohsuh kei ti Pathen hetna ineina diu ahi, athupi pen ahi. Hiche ineina diuva hi, tunia Pakai Pathen ihilchen banga hi, houlim hel khat kahin sei ahin. Houlim hel khat kahin sei ahin. Hia hi houlim hel khat kasei jou a, kasei ahitan, tua hiche Bible hi hilchenna hi. Keima Pathen lhacha keima in, hiche hi Kuki nampi sunga, Kuki nampi jouse, pastor lamkai jouse jong, isim uva, ihetchen uva, Pathen toh kinaina, Pathen hinna ineina diu le, hiche thu la, namdang ho jousen, hiche thu la jousen, asim jousen jong, Pathen hinna le neina anei a, Pathen loupina, Pathen a hinna aneina dingin, tunin Apa, Cha, Lhagao Theng minin hiche lekhabu hi kathenso tan ahi. Hallelujah, kakipah e, hijeh a hi tunin achainan, hiche la hi ipi hi kakingaito le, kalunggil a hin, tamtah ipi nai vanga, hiche chu ken jong kasei chen chu hila la kahin bol ahi. Hiche la hi Neisangkim in eihin sahpeh diu ahi, la hi ngai ute.